ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯌꯥꯎꯔꯕꯅꯤꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯝꯇꯥꯕꯅꯤꯅꯦ ꯊꯥꯕꯜꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩꯅꯣ ꯇꯥꯡ 8 ꯇꯥꯡ 8ꯇ ꯉꯟꯇꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯉꯟꯇꯥ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯞꯄꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯌꯥꯝꯃꯤꯒꯩ ꯌꯥꯏ ꯂꯨꯄꯥ 10 ꯍꯥꯞꯄꯝꯃꯒꯦ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯃꯟꯗꯦ ꯀꯨꯟꯗꯤ ꯀꯨꯟ ꯍꯥꯞꯄꯝꯃꯒꯦꯀꯣ ꯀꯨꯟ ꯍꯥꯞꯄꯝꯃꯒꯦ ꯁꯦ ꯀꯨꯟ ꯍꯥꯞꯄꯝꯃꯒꯦꯀꯣ ꯍꯣ ꯐꯖ ꯆꯣꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯣ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯃꯁꯛ ꯈꯔ ꯐꯖꯕ ꯌꯦꯡꯉ ꯄꯥꯏꯅꯕ ꯉꯟꯇꯥ ꯂꯥꯛꯄꯣ ꯊꯥꯖ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯁꯨꯝ 이천 ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯔꯝꯕꯅꯤꯗ ꯑꯩꯁꯨ Bakang baru di sana tapi kita punya bakang nggak ya nggak Masih thật cô ấy Kamu Sampai lagi deh yang senyum kebetulan tahu kok Hoi ma Hoi napet gini Ay sekarang ya Tahu Kamu mangal ini mà tại trong cái lò gầy nó có thuốc cái này Chúng nó gì đó Xin lỗi bạn Hai, đây này. Không giờ, tôi được用的看见呢。来，我过去。哎，所以我用的。这，他那个摆了。还有有生他不热，我还不热这个。Hai, mi natai sa tabagi waramni. Yare ba. Aje thaba mu dula kane. Ta hai thama to. Hoi. Thau ga. Sat bu ja ta ba. Đi học sinh thầy phải đang đâu cô? Phải học sinh đó. Anh lo phải sao tao này ta hấp luôn. Ôi, hấp tới rồi cô. Hấp về. Nó thà rồi nâng nè. Nông tí cái nâng là पैसा 다 하지 그만 또 봐. Ai thaba ama 시즌에 cái nọ. 나 비기 पैसा 좀 그만 또 봐. Adusu thaba ama 시즌에 ni. Ôi nâng cái पैसा gì असai ज्ञान ta thế. Ôi này phải nâng nè, cái nó cáp thì pi đây ya để cái nè. 그만 또 좀 썰어. 할라 anh phone phát tông nâng cái con nó hay rồi thu bữa. anh ai đi ninh cho mình thuốc tiêu 좀 저러가. thuốc trong nâng là ninh ở trong con. Hoi. Aduda mga. hay này. Nang se. Ai tàu bữa mai na nupi atopatasu toromada malebo. 에, 아이고 형 터졌더라. 너무 그래서 우고 아이지고. 터졌더라 얘기 거 터막시다. 그냥 신기 얘기를 봐. Thabapu segarga yengba yaba oiragadi nahani yengani. Asibu warinina. 양 터졌더라. Thajade. 아이디네. 이제도 내가 생시비. Singbaira. 싱네. 아이디 능게 더와이 능칸나 라서리네. 너 벌에 타자. 공개 따위 미자스는 어때? 저는 또 보자. Hoi. 그냥 그래 요파. Maha ore. 근데 ai ngày vừa quá mình Wa teda. Aduda mga. Lambida sum ngahak salaga wari ngahak sasra. vậy nè. 너 너기 한덕기 타보지. 숨이 잠들이네. Khara yamni hai. 너 낭보 타본 거 좋아해 봐. Dubudi
chahi khudingi hairasu haidrasu imanabi mayamna sum puthokabnina ai so dum haire do phai noi thabam do adu lei nu ta nu paw de hairo hoi nganta la o ngan la kadun ngasi je ai je ima ga thabam sakke na ngangramba timing ju ya salatre no la ga phana wai sa se hoi ado damanga noi imphal nupi di masak loim phajai hai aduda mu ngaroga aise thawa sabidrira na dum khala poni da jam he na khanjal ni da nang ma bha phara but thwe do ta do re hoi adugi oidira dagi damanga na thawa sabidrira amadi soidre nang hayeng le ga khang kani da ai thabu ma ta ji ga dum thabu khusin ga adugi nomala ai yeng tare da honya phare na do be smai to be noi gi sona kan lambi ja san thok ya na tra thok yayi ni sami na jina gi sna thandal le hawo no ai dum thara biram ma ge hoi yar phare no kai ka khlo la Tamuyai nangna tawrise takti hendi hemalaban Thaja aini ka daw ga jibo aigi hakchangbu kasu leitana khanba mal Thaja nang yakchang chwe haiduna nang wada chawri ro nuksina ba haiba sidi singa kan Thaja nuksina ba haiba sidi thamoi thamoi tinaraga nuksina ban adubu Thaja ibani na ngasibo unarapwa matamda nangi maithongna harawi mami ongpok tabudi asina takpadi nang nupa atopa koiri haim takpani adubu Thaja ai nangbudi thamoi sengna nuksibani adubu nangnadi khanbiramdre Tamuyai kahina ju khanjaluranu da matam ju thingjale tamuyai chana batawrasira nangna chaninga banina chapata bani dana chana batos kari no ai gi phone ma ong to ba kong gang sidi san to mi gi suggestion ga te ai gi number je mo gi whatsapp group tu san da na san to bi dai da so nau ne nang u se ta cho wa hi ke ke da so se long ne se pham lo ta cho wa hi ke sinang school gi suggestion ga ko ma ne Mane sih nggak aina taso gi number sih WhatsApp ku tahap mana school gi. Aduh taso, lagi su phone am layer sih ba. Taso nggak tahap usah thok kan da samin jing je. Am tapa ba su phang ngaroi. ma tu ya te nang ne tu yap to he pass to ne ta so lai ge lai ro he ba na te lo nang ngasi di na ta so gi si phone ta gi ne pa ro si na ro ta so yeng ta bu ko je ko lo ka so ba ta so po ra ge Aduh taso, ai class 12 pastor ga lagi view ko. koi dai chen tu be ta so so ta lai ge nang gi tu yap to ta na pass to ko do ngasi di ne ta so gi phone ja chal ro nang pa ro Taso. damanga kai sa luino se hotel da kai nom sum saram man kai lai ge ma khon aira phi sabagi langkhra loge na sumna ambani madi kana no ai koi mana bagi macam nu pi oh adudi namana bigi macam pi oragadi magi mabung tarena oh kai min kau gi nangina abe mo ko ise oh aigina
ꯊꯥꯖꯒꯧ ꯑꯗꯣ ꯑꯕꯦꯝꯃ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯕꯨꯡꯁꯦ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯛꯄ ꯆꯍꯤ 4ꯃꯨꯛ ꯐꯥꯔꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯁꯤꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯕꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏꯗꯨ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯗꯥꯃꯉꯥꯟ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤꯔꯥ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯐꯤꯒ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯐꯤꯁꯦ ꯁꯥꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯤꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯗꯥꯃꯉꯥꯜꯗꯨꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯔꯤꯒꯦ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯃꯨꯅꯤꯗ ꯑꯗꯣ ꯑꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯕꯗ ꯗꯥꯃꯉꯥꯜꯗꯣ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯕꯤ ꯄꯩꯁꯥꯒꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯈꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯏꯌꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯆꯨꯝꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯗꯥꯃꯉꯥꯟꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯄꯥꯝꯖꯕꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯊꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯗꯥꯃꯉꯥꯟꯕꯨꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯉꯥꯏꯈꯤꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯦꯞꯂꯦ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯑꯕꯦꯝꯃ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅꯁꯨ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯅꯨ ꯊꯣꯛꯑꯕ ꯃꯥꯏ ꯂꯥꯛꯆꯔꯖꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯡꯁꯤꯁꯨ ꯊꯦꯡꯖꯜꯂꯛꯑꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦꯀꯣ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯗꯥꯃꯉꯥꯟꯁꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯁꯨ ꯌꯥꯗꯅꯇ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ ꯑꯁ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯟꯖꯜꯂꯨꯅꯨꯁꯦ ꯃꯥꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯕ ꯌꯥꯏ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯗꯥꯃꯉꯥꯟꯅ ꯗꯥꯃꯉꯥꯟ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯌꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯥꯃꯣ ꯌꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯗꯤ ꯗꯥꯃꯉꯥꯟꯅꯤ ꯗꯥꯃꯉꯥꯟ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯝꯇꯗ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯒ ꯍꯩꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯗꯥꯃꯉꯥꯟꯗꯤ ꯂꯥꯛꯄꯨ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯊꯥꯖ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯍꯧꯔꯦ ꯗꯥꯃꯉꯥꯟ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯦ ꯍꯣꯏ ꯗꯥꯃꯉꯥꯟ ꯑꯗꯣ ꯗꯥꯃꯉꯥꯟ ꯅꯣꯏꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯨꯒꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯨꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯁꯦ ꯌꯥꯅꯤꯗ ꯅꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯣ ꯊꯥꯖ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯕꯒ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯝꯕꯅꯦꯕ ꯋꯥꯗꯦꯗ ꯗꯥꯃꯉꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯗꯥꯃꯉꯥꯟ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯗꯥꯃꯉꯥꯟ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯆꯤꯡꯉꯦ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯤꯡꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯦꯕ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝꯂꯝꯅꯤ ꯀꯅꯥꯒ ꯃꯔꯤ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯅꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯊꯋꯥꯏꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯝ ꯆꯤꯡꯅꯔꯒꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯆꯦꯜꯂꯁꯤꯔꯣ ꯉꯁꯤꯃꯨꯛ ꯆꯦꯜꯂꯁꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯗꯥꯃꯉꯥꯟ ꯁꯨꯝ ꯆꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯇꯥꯁꯜꯂꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯗꯥꯃꯉꯥꯟꯁꯨ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯐꯔꯦꯅꯦ ꯅꯪ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯐꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯗꯥꯃꯉꯥꯟ ꯗꯥꯃꯉꯥꯟ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯣꯏꯔꯕꯣ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯅꯣꯏꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯗꯥꯃꯉꯥꯟ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯩꯅꯔꯣꯏꯗꯣꯏ ꯄꯦꯄꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯁꯜꯂꯦ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ
ꯍꯜꯂꯣ ꯍꯜꯂꯣ ꯗꯥ ꯃꯉꯥꯜ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯇꯥꯏ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯗꯥ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯕꯗ ꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯆꯤꯟꯕ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯅꯪ ꯀꯩꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯒꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯁꯠ ꯁꯠ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯌꯦ ꯗꯥ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯗꯥ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏꯒꯦꯗ. ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯋꯥ ꯂꯣꯏꯔꯕꯣ? ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯊꯝꯃꯒꯦꯀꯣ. ꯑ, ꯊꯥꯖ ꯅꯪ ꯍꯦꯟꯗꯦꯟꯃꯜꯂꯕꯅꯤꯀꯣ ꯅꯨꯄꯥꯅꯦꯅ ꯀꯣꯏꯒꯗꯕ ꯑꯃ ꯀꯣꯏꯗꯦ ꯑꯅꯤꯒ ꯀꯣꯏꯁꯜꯂꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯏꯝ ꯄꯥꯁꯅꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯈꯪꯅꯔꯛꯑꯒ ꯅꯄꯥꯝ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯆꯥꯗ ꯅꯋꯥ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯆꯥꯗ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯖꯍꯧꯅꯤꯅ. ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯉꯥ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯝꯇꯗ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯉꯥ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯝꯇꯗ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯔꯣꯏ. ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯅꯁꯨ ꯈꯟꯖꯜꯂꯨꯔꯅꯨ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯖ ꯅꯪ ꯈꯪꯗꯅꯕꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯧꯀꯣ. ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇꯔꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ. ꯑꯩ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯑꯔꯣꯏꯒꯦꯀꯣ. ꯍꯣꯏ. ꯀꯣꯐꯤꯁꯦ ꯊꯛꯁꯦ. ꯍꯣꯏ. ꯊꯛꯆꯜꯂꯨ. ꯊꯥꯖ 이반이 강렬이제 반대대 꼬이래. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯖ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ. ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯈꯔ ꯈꯟꯕꯤꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩꯁꯦ. ꯇꯝꯃꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯦ ꯇꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯎꯁꯪꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡꯗ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯂꯣꯏꯒꯗꯕ ꯌꯥꯎꯁꯪ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯑꯒꯦ. ꯊꯥꯖ ꯆꯥꯁꯜꯂꯨ. ꯁ꯭ꯄꯣꯔꯠꯅꯤ. ꯊꯥꯖ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ? ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯀꯅꯥ? ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯕꯣꯏꯐ꯭ꯔꯦꯟꯅꯦ. ꯊꯥꯖꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯦ. ꯊꯥꯖ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯔꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ. ꯊꯥꯖꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯨꯏꯈ꯭ꯔꯕ. ꯊꯥꯖ ꯅꯪꯃꯛꯅ ꯑꯩ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕ ꯀꯅꯥꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯔꯕ? ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯕꯅꯤ. ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯆꯧ ꯑꯔꯝ ꯀꯥꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ. ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯠꯀꯦ ꯈꯟꯒꯅꯨ.
Thaja, nanti yang tunggu ngamina. Aida sunatna, lupa tu program mari lana maba. Nanti, bapa kana iba cela dona, na thanda leo. Nangu menu pilok de charuk, lupi thidamna, sok sam na phai. Anya da bona yela ke khano. Di sarpa minupi deh. Aina pang minupi orang benda sini. Pangkai nara besi lagu. Ibu melihat tak. Dama nga natro. Oh, mane. Som, abi magi mama nagi thogi jo natro. Oh, mane. Oh. Ado abi ma bulai gi zala. Dama nga abi magi pau kem ta dribo. Ta di abi ma kari to ge. Ngasi je abi magi haina singna banu mini. Haina singna balak pa han gai su hojita han gi da ngai ri. Ado dama nga ayam musang gi. Hema, Tibia, nang wait, I eat Kanaka or wake Kalure, Kakalo say. Abema, Kay nang na champing na laisibo. Namangaldo, Damari do again. Namangaldo, Tonga the Lewe. A same way to Tibia. Same way, Nico. Hema, seeing Gray, Mita Risibo. As I bu, Moyum Zibu, I know some Hogutariba. I'm telling you the reason. Damangar! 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 Namangar! Ay, waraw doon na sa labro. Kasi so, at palamlamag ka na aman na marilay na doon na. Namangar, walang kuha na ngay siya niya. Namangar! Kasi so, ay na namangar kuha na ngay niya. Namangar. Mane. Ay, nangi damangal. Namangar. Karigay mo sukahan man o. Nasipaw ba na? Ato pa lang na, baka naman na gamay lang na. Nagdawalang mga
ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕꯅꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯋꯥꯍꯟꯕꯅꯣ ꯑꯩ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯞꯄꯤꯕꯅꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯌꯥꯎꯁꯪ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯧ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯤ